Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kembali lagi ya di channel aku, Barokah Channel. Nah, di segmen kali ini saya akan membagikan tips tentang apa manfaat daun kencur. Nah, seperti ini ya Bunda, daun kencur. Insya Allah kalau Bunda yang rajin memasak di dapur, insya Allah udah kenal tentang daun kencur ini. Nah, apabila Bunda-bunda kehidupannya di kota, insya Allah jarang sekali ya tahu bentuk daun kencur. Nah, seperti ini bentuk penampakan daun kencur. Untuk daun kencur ini banyak sekali manfaatnya. Manfaat yang pertama, versi pertama untuk memasak. Nah, kalau untuk memasak, kencur ini bisa untuk buat bumbu pecel. Nah, bisa untuk buat rempeyek, dan masih banyak sekali manfaatnya. Dan yang kedua, untuk versi kesehatan, daun kencur ini bisa untuk mengatasi anak bayi yang sedang tersumbat hidungnya. Anak bayi yang baru lahir itu kan masih ada di kepalanya, ada embunnya, embun-embun kepala tuh. Apabila bayi bunda itu pilek, batuk pilek, kita ambil umbi daun kencur. Nah, kita ambil ya secukupnya. Apabila umbinya kecil ya kita ambil 2 umbi. Kalau bisa besar ya 1 umbi saja. Lalu kemudian kita cuci. Kita cuci dengan air bersih. Kita kupas lalu kita parut. Nah, setelah kita parut, lalu kita campur dengan 1 umbi bawang merah. Kita kupas bawang merahnya, lalu kita parut. Setelah bawang merah itu kita parut, lalu kita campur dengan parutan kencur tadi. Nah, setelah itu kita kasih setetes minyak telon saja. Lalu kita, kalau bahasa Jawanya, kita pupukkan di embun kepala tadi. Dengan bahasa lainnya kita tempelkan di embun kepala tadi. Nah, insya Allah nanti pernapasan bayi kita agak sedikit longgar, bahkan bisa sembuh. Karena saya sudah mempraktekkan ya, mujarab sekali. Nah, yang kedua, misalnya kita keseleo, kita ambil umbi kencurnya tadi, lalu kita parut, kemudian kita campur dengan beras. Berasnya kita tumbuk, namanya beras kencur. Makanya namanya beras kencur, karena kencur dicampur dengan beras. Lalu kita campur tadi, lalu kita oleskan ke bagian yang terkilir tadi. Nah, atas izin Allah, insya Allah terkilir kita berkurang nyerinya. Nah, itu saja tip dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.